Our topic for this morning will be about settings and media channels of communication. Settings and media channels of communication. So, adapting communication, the importance of context in communication. So, when you say context in communication, we are talking about the setting kung asa ang communication nahitabo, where it takes place. So, effective communication requires understanding the unique contextual factors that influence how messages are conveyed and received. So, there are different contextual factors that influence communication. For example, the way a person talks in school is different from the way a person talks in their house. Diba? Ang imong inistoryahan diri lahi. Kung naapog ka um, sa business, lahi pod imong inistoryahan. Kung naapog ka sa government, lahi pod imong inistoryahan. So, those are what we call contexts of communication. Lahi-lahi sila. Kaya ako rin i-flashback ha para magkakuan mo. Paminaw lang yun. So, the first setting is government. So, government communication. Transparency and authority in action. So, this image, kung makita ninyo, this image depicts officials addressing the media, highlighting the importance of clear communication and public accountability in government setting. So that is the first setting of communication. What's the first setting? Government. So, unsa man ilahang kuan? Kasagara nga content. Public accountability and transparency or government activities. Na siya. Okay, the second setting is in private sector. So, fostering engagement in business environment. So, kasagara sa private sector involves business. So, effective branding and stakeholder engagement are crucial for fostering strong relationships in the private sector. So, diha sa private sector, isa sa main gyud nga purpose of communication is branding and engagement. So, just like, for example, in advertising. So, kinahanglan nga nagi kay brand para nga mo-click siya sa mga buyers or consumers. For example, kanang Jollibee sa una, wala ba nagidahom gid nga inana na siya ka successful nga business. Do you know why Jollibee is named after Jollibee? Accordingly, tungod kay ang kanang buyog daw kuno, dili daw na siya kapuyo. Sige daw na siya pangita og pagkaon. So, pareha pod sa owner sa Jollibee nga sige siya panginabuhi. Ana ba? So that is for private sector. Unsa ito sa government? Unsay main nga kanang concern sa communication na to? Transparency, sa pagit? Accountability, government activities, or governance in general, governance. So private sector is branding and engagement. Next is civil society communication. So mobilizing communities for change. Everybody read. Community rallies, go. Community rallies are vital for raising awareness and fostering engagement
among citizens, showcasing collective action and solidarity. Okay. So, sa civil society communication, kasagaran may tabo is rallies. Unsa man ang purpose of communication aning nga context, aning nga setting. So, awareness and engagement among citizens. So, muna na yung mag-rally, napoy virtual rally, kaya nang may mga surveys, kana siya, dayon. Kasi nakapil na direct rally. Wala pa. So, ako sa una nakapil ko rally sa Balay-Balay. Among giralihan na to kay ang presyo sa kurente. Mga nung taas daw kuno kayo. Pero ako personally, wakay ko ka sabot ato nung nagrally mi. Tungod naman ko to kay part man ko sa among sa school activity ba. So kinahanglan man mo apil di. Absinan man po di ka mo apil, apil lang po ko. So singgit-singgit pag apil dito. Ibaba. Oh, ibaba. Nalimot na ko kung sa ibaba to. Okay, next we have another setting is schools communication, emphasizing clarity and inclusivity. Everybody read the paragraph or the sentence. Go. Effective communication in schools fostering engagement and understanding, ensuring all voices are heard and valued. Okay, so sa school, this is another setting, fostering engagement and understanding. So there is a school, kinahanglan gyud nga communication should be clear enough to be able for the students to be able to understand. Masabtan gid nila unsay instructions. And also dapat all voices are heard and valued. Dapat tanan madunggan. Dili kay ang gipaminaw isa lang ka estudyante. Munang kanang nay mga lalis-lalis, ang teacher or advisor dapat paminawon gid niya both sides. Sige, anong gignan man kaniya batignaw? Alang gignan man po ko niya pangag sir. Sana para manay both sides na. So engagement and understanding. So this is the ikapila na ning setting. So what's the first one? Government communication. Second, Private sector communication. third, Civil society communication. fourth. School communication. Okay. Then I think this is the last one. Community communication. Building trust through engagement. So in community communication, meetings foster trust and cultural relevance, encouraging participation and dialogue among diverse members in a supportive environment. So sa isa ka community diha na gyud ang lahi-lahi nga klase sa tao. Unlike sa school nga naman mo'y kasagara common, una common mo sa edad or common mo teenager. Pero sa community lahi-lahi na, sagol na diyan, bata, tiguang, bay, laki, LGBTQ, lahi-lahi og cultural background. So unsa man ang purpose of communication sa community? To foster trust and cultural relevance. So to foster trust, aron nga nay pagsalig sa matag-usa and cultural relevance. Para nga ang tanan mo participate kung unsa ang mga kalambuan sa isa ka community. Diba kanang sa inyong barangay, katry man mo na nakatambong naman mo ang meeting no, assembly. So diba na diha pangkuhaon ang mga opinion na open forum. Sige unsa may inyuhang ikasulti sa ato ang mga programa sa barangay. Ang akong may sulti lang gyud ana kap is amazing. Nice. Okay, nice. So inana ang community communication. Now, this is how each setting differentiate from one another.
So sa government, ang purpose of communication is to inform, regulate, persuade, and serve the public. So na mga announcement, regulate kanang aron nga mabalaan nga bawal ang overspeeding dire ana. Regulation na siya, regulate. Persuade aron nga madani mo. Makumbinsi mo nga kung muhawa na diha nga lugar kay kuan na kanang sani kanang critical na diha. Magbaha na. So kinahanglan mag-evacuate. Okay, then communication process. So the communication process is from government agency. Dayon, ang message is public information or policy. Muna siya ha. Then how is kanang dissemination? So immediate dissemination. Unsa man na pagpakalat sa information para na may nga way klase kay bagyo. Pagani nag kuan ganina. Kadlawon pa gani. Teacher na klase karon. Grabe sa alas 5 pagani. Then ang feedback is public feedback or response. Now, ang method used. Are you following class? Method is public advisories, consultation, press briefings, memoranda, and public hearings. Ang appropriate media channel. So, unsa man ang pamaagi sa government para mag-disseminate og information. So, TV, radio, official websites. Di ba na website or Facebook page si Kwan, Mayor? Oh, na. Bantay mo, dito ninyo mabalaan sa mga announcement. Pero na po siya nga pa. Social media pages, press releases, kanang mga press releases, mga murag siya announcements. Then SMS alerts. Have you experienced nga makadawat mo alert gikan sa DRRM? Nga murag mo mana siya no? Oh, mingon siya nga nagbabadya ang matinding pagbaha at pagguho ng lupa. Mag-ingat. May pa ang DRM no, nakaingon pag mag-ingat. Ang uyab wag giningon og kuan. Mag-ingat ka. Okay, sa private sector, we have promotion of products. Muna purpose niya. Services. Manage employees. Build brand image. So kamo, kung may mo namang manager pohon, inyo is kamo mo tig manage inyong mga trabahante. Kamo tig sugo. Palitis ako dito sudan. So the communication process is kinsa ang who is the source of message? The company or management. Ang content is business message. So about yun sa business. Then how? So through marketing or internal communication. Yang feedback then is customer or employee response. So common methods. Advertising. Diba? Kadungog man mo mga advertising no, daghan kay pamaagi sa mga advertising. Diba? Na mga iagig kanta. Ang mga bukol-bukol, garantisado. Lain ta kay kung tutunlan ako na lang yung gipugos og kanta kay para for the sake of discussion. Emails. Marketing campaigns. So palit na, mga na. Customer service. Then appropriate media channels kung private sector. So social media, munang daghan kay mga advertisement diha manggawas, mga advertisement sa gatas, mga advertisement sa tanan, ano sa products. Websites, email, print ads. Di ba kanang nay makita ninyo nga pangpilit sa poste bitaw kanang mga print ads na siya. Ipilit sa poste nga septic tank musuyop mig tae. Oh. Tawag lang sa numero 09. Pwede nimo sila tawagan. Hello? Kamo tong manuyupay og tae? Magpasuyop mi. Okay. Billboards, di ba? Nay mga dako kang billboards nga makita ninyo. Oh, nay mga energy nga mga billboard. So
Lakas hanggang bukas. Ito. And webinars. So, sample situations, we have product launch, employee orientation, and promotions. So, kanang mga inana nga mga situation. Now, next is civil society. Ang purpose of communication ani is advocate, mobilize, educate, and influence public action. Aron nga ma-inform mo nga mo ni siya daghan na day kakamatay sa breast cancer, daghan kakamatay sa lung cancer ana. Process. So who ang source? Nakita man na ninyo no kanang kuan dia ba? Who? Sa kani follow ni nato. Mo ni siya ang pattern kani. Sugod na. Nag-meeting sila. Okay. So the process, akong gi-highlight dia. So who is ang organization or advocates? Para itong, kita ito akong i-discuss gapon sa philosophy nga advocate siya sa mga blind. Nalimta na. Okay, so ang Si Ronel. Ang message is advocacy message. Kung unsa ilahang message. Naay mga mingon nga ilang advocacy is plant more trees. Ilang advocacy kay protect women welfare kay itong mga battered wives or mga battered women. Then nilang how ang pamaagi is campaigns or dialogue. So mga kampanya so through Facebook ana sila. Then community engagement dayon. Common methods used is advocacy campaigns, forums, lobbying, and community education. So tanan no para lang gid makabalo ang tanan. Appropriate media, so social media. Pareha ng Tony Talks, di ba? Dito dagan ta mabalaan ka sa kanang Tony Talks nga may mga different advocacies bitaw. Rikmar lang ito ya. Flyers, community radio. Pareha ng Win Radio nga na sila kana bitaw Win Radio kanang kuan naman na karon Radio Sincero naman. So na sila mga program nga kana bang maka-raise og awareness sa mga tao about law, mga balaod, public forums and online petitions. Sample situation is are they human rights campaigns munang mga neglected of human rights. Pareha to nahitabo sa atong president nga gipriso siya tungod kay ni violate siya sa human rights. Pero wala pa to na prove gyud ha si Duterte. Environmental advocacy munay kasagara. Okay, so these are the setting of communication sa civil society kani sila. Okay, we have also schools. Ang purpose of communication in schools is first is to teach. So diri tudloan gid mo. Tudloan mo unsaon pagpanghinlo, unsaon pag floor wax, unsaon pag beautify sa ato ang plant box. Sada na kay itong plant box ba? Tawa man mo. Kulang pa siya patsada. Pero matsada na lagi na. Guide. So i-guide mo. Muna nga before you make decisions class, you can ask me or your other subject teachers nga kanang you can consult ba kanang ask advice ana. Ay mo patakag decide. Then coordinate and inform stakeholders. Muna nga katong akong gibuhat nag-video call mi sa inyong mga parents. That's one way of coordinating and informing stakeholders. Kay katong inyong ginikanan mga stakeholders to namo sila. So how communication process take place? So school administrators and teachers, these are the sources of messages. Then unsa man ang message? Educational message. How is it delivered?
through teaching or announcements. Mag-announce me nga walay klase. Ana. Or ang ato ang exam karong umaabot ana. Feedback is ang learner or parents feedback. Common methods used. So first, basic good or most common is kaning classroom instruction. Kani akong gibuhat karon nga gayoyaw ko with matching kanta-kanta pa usahay. Meetings, mag-meeting mi sa inyong ginikanan bisag usahay di mo tunga. Ulang na lang kung sila po man diri di po namo tungahon ka ba kay lang feeling no. Orientation. So di ba atong pagsugod sa school year na orientation sa school policy, mga bawal. Memos and learning modules. So pangtagaan mo learning modules. Appropriate media. Face to face gyud ang pinaka-appropriate. Kaya ron nga ma-monitor na mo kinsay na minaw kinsay wala. LMs or kanang gitawag na to og learning materials. Emails, di man kay ko ga-email sa inyo. School FB pages. Are you following the FB page of our school? Printed modules. Akan kay module ako diha wala na kuan gamit. Ako na ipagamit sa inyo. Sample situation is class lessons, PTA meetings. How does what's the impression of your parents class katong nag online meeting ni? Okay ra sila? Kaya na sila? Mo lagi ang naitabo lang ato kay wala kanang wala na off ang mic sa uban niya. Ang uban pod kamlo ko istorya, istorya pa. Oy, maring. Bidong sa maning mo. Naman ka diri pod. And school announcement. So importante kay nang inana. Then lastly is community. So this is the last setting of communication. Purpose, unsa may purpose niya? Build unity. Aron nga magkahiusa. Address local issues, kanang mga problema sa isa ka community like walay tubig, issue ba na? Walay kuryente, walay dalan, walay tao, lisod po, walay tao ang community no? Organize collective action. So kanang magtinabangay ang mga tao para masulbad ang isa ka problema. For example, lugaw kayo ang barangay. So magtinabangay ang mga tao og limpyo. Communication process of community setting. Ang source of information are community leaders or members. Sila ang ga-inform. Unsa may ilahang content, local concern. Kanang local lang. Dili pwede nang mga national na or regional na. Okay, unsa ang pamaagi? How the message is disseminated through discussion and coordination. Muna nga kung naay mga problema, magtingan gyud. Then feedback, community response. So mabala nimo kung effective ang communication kung naay-response gikan sa community. Di man pwede nga for example, sige tanan ero hikta na. Dili enough o kung wala gipanghiktan ang mga ero, so dili successful ang communication. So lahi maghiktan kay ang manok mo dinoon. Dinana no? Common methods used. So assembly, mutong niingon ko ganina nga kanang mga assembly. Dialogues, kung may mga husayon, di ba? Mag-dialogue sila. Magkuan sila nga na sige kanang nag-away sila ng maritis-maritis. Anong unsa may problema nimo niya? Tignan ko niya nga bawo daw kuno kog B. Ba. Kamo sad. Consultations and informal discussion. So muna siya ang mga methods used in community setting. Appropriate media channels, so barangay assembly, so face-to-face gyapon siya class. Barangay assemblies, posters. Pareha ng, have you seen any posters nga announcing unsa oras taman ng curfew? Kita ninyo no? Nga bawal na magawa sa balay kung alas 9 na sa gabi. Pero ang uban balik utok alas 9 mo ay ha gid ni gawas. Baklay. Okay, word of mouth, so kanang mga
Storya lang. Group chats. Abot na ba kay group chat ng mga marites po ba? Signa sila GC, no? Community bulletin boards. So, diha sa inyong barangay na yung mga bulletin board diha. Makita ninyo nga kanang mo din ang budget sa barangay, mo ni gigastuhan, mo ni ang mga project. Katanaw ba to? Wala. Wala, no? Wala mo, ano yung tanawa? Okay. So, sample situations is barangay meetings, cleanup drives, pahina, kanang magpahina mo. And local events, kanang may mga, for example, araw, or pista, di ba? Or na kanang mga kiddy king and queen, ano? Birthday. Okay, do you have questions? So, as a continuation, hindi pa ako mag-quiz. Factors influencing channel selection. So, selecting the right media channel depends on the audience needs. So, muna class nga, depende gyud kung unsay imong audience. Depende pod kung asa ka ga communicate. Message complexity, unya na boys. And urgency of communication to ensure clarity and engagement. So, balancing formality and context. So, it's essential to balance formality with the communication context, as different settings may require varying levels of professionalism and personal touch to resonate effectively. Muna akong gingon ganina class nga, ang communication depende kung asa siya nahitabo. Kung government, medyo formal gyud imong pagkaistorya diha. Just like katong ako nag-attend ko og kanang session sa mga konsehal. Kaya nag-solicit ko para sa uniform sa basketball. So, akong pagka-deliver ato, formal gid pod. Kay formal kuan ba siya? Formal event. Government pa gid. So that is the importance of choosing appropriate media channels. Dili lang kay kuan. If you communicate, for example, kanang ang principal, dili informal kayo kung imo lang siyang naki-concern, imo lang siyang chatan. Dapat mag-letter gid ka. Okay, dayon. Media channels comparison. Gamay naman kaya. So, muna to ganina, no? Ayaw na kailan ninyo ko, no? Okay, questions? Wala na? Picture lang na ninyo. Apin na. So, conclusion. Picture lang na. Kaya muna na itong mga akong ipang-discuss ganina. So, as a closing statement, effective communication, everybody read. Effective communication is the bridge between confusion and clarity. Okay. So, ang effective communication is the bridge between confusion and clarity. Kung dili kay effective imong communication, ang resulta, ma-confuse imuhang kaistorya. Pero og klaro kayo, makasabot imong istorya. Ana. So, dapat gyud make sure when you communicate, you have to do it effectively. Okay, so that ends my